لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Вай тахана боцца болуш болу хьехам а, урок эр ду вай, дин исламах лаьцна ду. Вай дин ислам ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна ваийтинарг элча Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар ву. Вай тахана вай йолуш йолу урок а эр ду вай, и хьехам а. ВорхӀ даьллачу беранна, 70 шо кхаьчна волуш воккха стаганна, йижаршна а, вежаршна а, цхьа а цуьнан хан башло йоцуша, хӀора а бусалба стаганна, цунна хаа дезаш, шен дахарехьа хаа дезаш долуш долу Ӏилманна цуьнан барам бу-кх вай тахана билгалбоккхур берг. Шеко яц, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай шена Ӏибадатан кхоьллина ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша жин дерг а, адам дерг а шена Ӏибадатан бен кхоьллина дац ша боху. Иштта и кхетам болуша, хӀора бусалба стаг а дуьнен чохь шен ваха везаш ву. Лераме махкахой, вай тахана билгалдоккхур долуш долу хьадис а, Джалсатул Джабраилия аьлла цхьаболчу Ӏелимашна, хьадисул Джабраил аьлла, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, и ву и хьадис дуьйцуш. Цхьана дийнахь ша асхьабаш, вай элча, Делан салам хуьлда цунна, гондахьа асхьабаш а болуша, элча Ӏачу хенахьа, цхьа стаг веара боху вай элчанна тӀе, Делан салам хуьлда цунна, шайна хьан тӀевеара и стаг боху. Ӏаьржа месаш йолуш, кӀай дохар доьхна а волуш, цхьа генара новкъа вахана аьлла, веана аьлла, тӀехь лар йоцуша, цхьа стаг элчанна, Делан салам хуьлда цунна, хьан тӀе а веана, хьалха охьахиира боху. Вай элчанна, Делан салам хуьлда цунна, голаш тӀе куьйгаш а дехкина, вай элчане хаьттара боху: «يا محمد، أخبرني عن الإسلام», аьлла. «ХӀай Мухьаммад, дин исламах лаций дийцахьа шена», аьлча, элчано, Делан салам хуьлда цунна, жоп делара боху: «الإسلام أن تشهد لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا». Ислам ду хьуна, элира боху вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, ахь АллахӀ цхьаъ вар, элча бакъ вар, ламаз дар, марха кхабар, закат далар, хьайн ницкъ кхачахь хьаж цӀа вахар. И ду хьуна ислам аьлла, вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, исламанна пхиъ бух билгалбаьккхира боху. Хоттуш волчо бакъ лоь хьо, элира боху. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, жоп делчи, ладугӀуш волчу Ӏумаран дагадеара: «Хьажахь, ша хоттуш вара юха, и бакъ деш вара», аьлла. ТӀаккха элчане, Делан салам хуьлда цунна: «يا محمد، أخبرني عن الإيمان», аьлла. «ХӀай Мухьаммад, ийманах лаций дийцахьа шена», аьлчи, вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, жоп делира боху: «Ийман ду хьуна, الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وبكتبه وبرسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره», аьлла жоп делира боху элчано, Делан салам хуьлда цунна. Ийман ду хьуна хьо АллахӀах тешар, цуьнан маликех тешар, цуьнан жайнашех тешар, цуьнан пайхамаршех тешар а, къематдийнах тешар а, и де, къематде догӀург хилар тешар а, дика къадарах тешар, дика дахь дика, вон дахь вон а. Бух билгалбаьккхира, иймананна бух билгалбаьккхира вай элчано, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха хоттуш волчо элира боху: «Бакъ лоь хьо», аьлла. ЛадоьгӀуш волу Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, цецваьлла, юха а ша хоттуш вара, юха бакъ деш вара аьлла. Цул тӀаьхьа оцу стага хаьттира боху: «يا محمد، أخبرني عن الإحسان». «Ихьсанах лаций дийцахьа», аьлла. Вай элчане, Делан салам хуьлда цунна, хаттар дича, элчано, Делан салам хуьлда цунна: «Ихьсан ду хьуна أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Ихьсан ду хьуна, ахь АллахӀана хьайна и гуш санна цунна Ӏибадат дар, хьуна и гуш вацахь, цунна хьо гуш ву хьуна. Иштта элча, Делан салам хуьлда цунна, цига Хеттарш а дина, хӀинца вай доцца билгалдоккхур ду, деха ду и хьадис, къематде далар, къематде маца догӀур ду аьлла а, иштта цуьнан Ӏаламаташ а дийцина. Амма вай тахана и цуьнан доцца билгалдаккха лаьар ду. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и стаг дӀавахара боху, дӀаваханчул тӀаьхьа вай пайхамар элира боху Ӏумаре: «يا عمر، أتدري من السائل؟ Мила вара хаьий хьуна и хоьттуш хилларг?» аьлла. Ӏумарс элира боху: «الله ورسوله أعلم». АллахӀанна а, цуьнан элчанна а дика и хӀун хууш хӀума ду-кх аьлла, дика хууш ву-кх и шиъ аьлла. ТӀаккха вай элчано, Делан салам хуьлда цунна: «ذاك جبريل أتاكم يعلمكم دينكم», аьлла. Иза Жабраил-малик дара хьуна аьлла элчано, Делан салам хуьлда цунна, шуна шун дин Ӏамадан деана аьлла. Хьовсал шу, махкахой. И дин ислама вай цхьана хьадисан чу далийчи, элчано, Делан салам хуьлда цунна, кхечу хьадисехь: «بني الإسلام على خمس: شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت الله من استطاع إليه سبيلا». Пхи бохам билгалбаьккхина элчано, Делан салам хуьлда цунна. ХӀора жимачунна а, 7 даьллачхьана дуьйна беранна а, къавелла волуш воккхачу стаганна а, 40 шо кхаьчна волчу стаганна, йижаршна, вежаршна, массарна а цхьатерра Ӏама дезаш дин исламан бохамаш бу уьш. Дела цхьаъ вар, элча бакъ вар, шен дин ислам Ӏамадар хӀора стаганна а тӀехь ду. Ӏилма Ӏамадар фарз ду-кх, элчано боху, Делан салам хуьлда цунна, жимачунна а, воккхачунна а, зударшна а, божаршна а, массарна а цхьатерра. Тахана вай шолгӀаниг билгалдаьккхичи, тахана ийманан а ялх бух бу, ихьсанан а цхьа бух бу, рукн эр ду вай цунна. ТӀаккха хӀара хӀокху хьадисан а кхоъ мартаба ю цуьнан, хьалхарниг ислам хьуна оцуьнан бухаш, шолгӀаниг мартаба цуьнан ийманан цуьнан бухаш цийни, кхозлагӀниг цуьнан мартаба иза ихьсан. Оцу ихьсани хьоьгахь долуш долу гӀиллакх оцу тӀегӀанге хьалаваха везаш ву АллахӀ, хьайна и гуш санна, хьо цунна, АллахӀана хьо гуш хиларца, и ихьсан ахь лардан дезаш ду. Хьуна и гуш вацахь, цунна хьо гуш ву, иштта и хьайн коьрта чохь долуша, АллахӀан Ӏибадат, Ӏамал, Ӏибадат ян езаш ву хьо. Лераме махкахой, вай кхин а цхьана хьадис цийни чекхдоккхур ду вай. Кхо бух а, хӀора бусалба стаганна кхо бух бовза безаш бу. И кхо бух хӀун бу аьлчи, хьан дин ислам чохь хьуна АллахӀ вовзар, цуьнан шен тавхьиди цийни, АллахӀ вовзар, цунах Ӏибадат муха дан деза, и цуьнан дерриге а АллахӀ вовзар. Тавхьида кхаа декъе декъалуш ду: тавхьиду рубубийя, тавхьидул улухӀийя, тавхьиду асма ва сифат. ТӀаккха цуьнан АллахӀ субхьанаху ва таӀала вовзар ахь Ӏамийча, муьлхха а жайнаш чохь Ӏеламаш наха хьоьхур ду хьуна вайн. ТӀаккха шолгӀаниг а тавхьид, иза ислам довзар, цуьнан пхиъ бух элира-кх вай. И ислам довзар. КхозлагӀниг элча, Делан салам хуьлда цунна, и вовзар, цуьнан дахар довзар. Тахана дуьненахь ахь и кхо бух Ӏамийнехь, оцунах ахь Ӏилмах ахь пайда эцнехь, къематдийнахь оцу кхаа бух чохь и кхо хаттар хьоьга хоттур долуш ду. Хьажахь, лераме ваша, йиша, хьоьга хоттун дерг а, хьо муьлхачу къомах ву, нохчи вара хьо, я гӀалгӀа ву хьо, я Ӏарбо ву хьо аьлла, оьрси ву хьо аьлла хоттур ма дац хьоьга. Хьоьга хоттун дерг а кхо хаттар ду хьоьга хоттур чохь, хьо каш чу виллинчул тӀаьхьа. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, дуьйцу, стаг веллачул тӀаьхьа, каш чу виллинчул тӀаьхьа и кӀегар хуур ву шина малико. Цуьнга хоттур ду хьалхара хаттар: «Мила вара шун Дела?» «АллахӀ ву шен Дела», аьлла, хаттарна жоп лур ду. ШолгӀа хаттар дийр ду цуьнга: «Хьан дин хӀун ду?» аьлла. Жоп лур ду цо: «Шен дин ислам ду, сан дин ислам ду», аьлла. КхозлагӀниг цуьнга хоттур: «Мила вара шуна ваийтина волуш волу пайхамар?» аьлчи, «Мухьаммад пайхамар вара», аьлла, и кхаа хаттарна жоп лур ду боху. Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хилийла цунна, ялсаманеш юьйцуш, Тахана вай теша дезаш йолу ялсаманеш, жоьжахатинаш юьйцуш, воьлхуш ца хилла Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хилийла цунна. Амма воьлхуш хилла иза, каш хьахийча воьлхуш хилла иза. И хьо хӀунда воьлху аьлчи, хьалхара хӀусам ю аьлла. Хьо оцу каш чу вилличи, и хьалхара хӀусам ю. Оцу чохь оцу хаттарш хьоьга и шу жоьпаш дала деллехьа, хьо декъала хилла ву, ялсаман охӀлано ву. Оцу кхаа хаттарна ахь жоп ца лахь, декъаза ваьлла ву хьо. АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай къамел чекхдаларехь боху: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». АллахӀ Дала ийман диллина болуш болу нах чӀагӀбеш бу уьш боху лечу хенахь, дуьнен чохь, эхартахь, хьо лечу хенахь, каш чохь гӀаттачу хенахь, ла илахӀа иллаллахӀ, оцу дашцийне далар лойла вайна. Ла илахӀа иллаллахӀ, оцу дашцийне каш чохь гӀовттар лойла вайна. Дехар ду шуьга шайна Ӏилма Ӏамадар. Ӏилма хӀора стагана оьшуш ду. Сулим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хаттар динера боху: дуьне хоржу ахь, Ӏилма хоржу ахь аьлчи, цуьнга харжам белча, Ӏилма хаьржина Сулим-пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна. Цо Ӏилма харжам бахьана долуша, АллахӀ Дала дуьне а делла цунна, иштта и Ӏилма а делла цунна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.